first lesson of African drum with singing. Today, we are going to sing the whole song of Ieza Imitente. I hope you guys still remember the lyrics. So now, we are going to sing it, and then after, we are going to sing it while playing the African drum. Ready? 5, 6, 7, 8. Uluzwilu khozi lumemezile ezintabeni, iyezi mitente, uyola lungalele wena ndoda ngobunofalo, uyizwile imitente, uzizile izikhova zimemezile ezintabeni, iyezi mitente, uyola lungalele wena ndoda ngobunovalo, uyizwile imitente, uzizwile izinsizwa zokhozi zimemezile emsakazweni, zithi ziyogiya ngengoma, uyola lungalele wena ndoda ngobunovalo, uyizwile imitente, uzizwile izintombi zokhozi zimemezile emsakazweni, zithi ziyogiya ngengoma, uyola lungalele wena ndoda ngobunovalo, uyizwile imitente. Now we are going to sing it while playing the African drum. Ready? 5, 6, 7, 8. Uluzwilu khozi lumemezile ezintabeni, iyezi mitente, uyola lungalele wena ndoda ngobunovalo, uyizwile imitente, uzizwile izikhova zimemezile ezintabeni, iyezi mitente, uyola lungalele wena ndoda ngobunovalo, uyizwile imitente, uzizwile izinsizwa zokhozi zimemezile emsakazweni, zithi ziyogiya ngengoma, uyola lungalele wena ndoda ngobunovalo, uyizwile imitente, uzizwile izintombi zokhozi zimemezile emsakazweni, zithi ziyogiya ngengoma, uyola lungalele wena ndoda ngobunovalo, uyizwile imitente. Let's try it again. Ready? 5, 6, 7, 8. Uluzwilu khozi lumemezile ezintabeni, iyezi mitente, uyola lungalele wena ndoda ngobunovalo, uyizwile imitente, uzizwile izikhova zimemezile ezintabeni, iyezi mitente, uyola lungalele wena ndoda ngobunovalo, uyizwile imitente, uzizwile izinsizwa zokhozi zimemezile emsakazweni, zithi ziyogiya ngengoma, uyola lungalele wena ndoda ngobunovalo, uyizwile imitente, uzizwile izintombi zokhozi zimemezile emsakazweni, zithi ziyogiya ngengoma, uyola lungalele wena ndoda ngobunovalo, uyizwile imitente. This is the end of our first lesson of African drum with singing. If you are interested in learning more with us, you can hit the like button, comment and subscribe. See you next time. Goodbye.